Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la, niŋ ali baadimmaa Lajata wo lem, Radio Spain bankoo kaŋ, saatewo ɲiŋ kono bii, ɲiŋ February karoo tili 2 la, 2022, ɲiŋ saŋo kono. N be ali taa la ɲaameŋ, komeŋ waati wo waati ka naa ka kibaaroolu futandi ali la meŋ finta n na newspaper bundaalu to Banjul, The Gambia. So, ŋa continue kibaari kuŋo la, niŋ n bota wo to n si naa jiibee, niŋ time o, so meŋ na n se wolu la details olu karaŋ le, Angale aniŋ Mandinka kaŋo to. We have 30 minutes. Yoo. Kibaari foloo meŋ fintita Point newspaper, ŋa jiibee Point newspaper, i ko GFA i la patrol, meŋ Gambia Casamance border ɲiŋ to, i diyaamuta wo la le. Aniŋ fanaŋ Gambian players hit out at NCC for giving fake news to Gambians as players express disappointment at their situation in Cameroon. Wo le ɲiŋ ti ko Gambianolu la playerolu ko meŋ keta kuu ti meŋ kandita NCC, wo lem National Coordination Committee ɲiŋ, ye false information o meŋ dii, or fake information o meŋ dii Gambianolu la, komeŋ players olu ye i la neekuyaa yitandi komeŋ terema kuwo meŋ ye a soto i la alihaaloo la meŋ keta Cameroon bankoo kaŋ daameŋ, i ye ɲiŋ play ke daameŋ. I ko Barrow to attend ECOWAS extraordinary summit ɲiŋ. I ko Barrow a bi taa beŋo la, ŋa a loŋ maybe Ghana or Nigeria, ŋa a loŋ Ghana, because wo le be presidentyaa la ECOWAS. So, ŋa a loŋ i bi taa ɲiŋ kudeetaŋ meŋ ka ke teŋ, i lafita la wo le kacaa la jee to. Kaari ko ɲiŋ mu hataajitoo beŋo le, extraordinary niŋ wo maa to ye ɲoo kumandi puru ka taa beŋ kuu la ka diyaamu. Komeŋ UDP kunuŋ bee le ŋa a je ɲoo la ye meŋ promise nuŋ ko i bi naa la fintindiroo ke la kuwolu la de meŋ keta i la evidence olu ti, ntolu ye a je ko tapaleyaa meŋ keta ɲiŋ karte faŋo meŋ tambita teŋ, malpractices. So, wo findings meŋ ye a soto a be i buloo kono meŋ i ɲanta ka a jiibee nuŋ kiitii buŋo ɲiŋ to daameŋ mu na High Court ti fo balanta le ma jiibee ye wolu domandiŋ saata, aniŋ fanaŋ i ko i la evidence olu, evidence jaaroo meŋ be i bulu meŋ taata fo leeri 200. So, buka la domandomaŋ dii la media house olu la, bari niŋ i ko i be a bee dii la luŋ kiliŋ a bi naa ke la feŋ ne ti, daa la ye a pack, ka a jiibee la, bari it's a good idea. Feŋo niŋ a siyaata sako feŋ meŋ be ko karaŋ feŋo la jiibee, feŋo le niŋ a siyaata i ɲaa koto tumoo doo be i ka tayal le puru ka a jiibee. Bari niŋ i ye domandiŋ dii ali la bii, ali ye wo jiibee, yaa saamoo i ye domandiŋ dii ali la, ŋa a meŋ wo le ka ke kuwo ti i si naa je, ali si a baŋ, ali te a kalamuta la. I ye wo le yitandi i la media press briefing meŋ ye a ke kunuŋ, komeŋ ɲiŋ conference o meŋ ye a ke kunuŋ, Lawyer Ousainou Darboe aniŋ Almami Fanning Taal diyaamuta aniŋ beŋo koolaa la, moolu fanaŋ naata naa i la ŋaniyoo yitandi komeŋ UDP la loodulaa meŋ ti hani bii UDP la kuwo be i bulu ɲaameŋ. So, ɲiŋ ne keta i la kunuŋ diyaamoo ɲiŋ ti, so, m bi naa kumakaŋo ɲiŋ karaŋ na le meŋ ye domandiŋ meŋ brief jee to. Yoo, ɲiŋ doo i ko MFDC never threaten Gambia. Senegalese forces must not attack from Gambia. Doo le ɲiŋ safee de a ko MFDC wo naŋ silandiroo soto Gambia la karoo la. Ko Gambia silandi wo naŋ ke doo to doo to i la maafaŋo la. Ko Senegal soojaroolu wolu maŋ ɲaŋ na ka bo Gambia ka taa ɲinnu boyinkaŋ. Mali expel Paris envoy over hostile and outrageous French comments. Wo le ɲiŋ ti doroŋ Mali bankoo, bari m be tembo meŋ to ɲiŋ soojari mansakundaa meŋ be jee to wo maafaŋolu la, i maŋ pare niŋ Faranseelu ye kambeŋ, bari Faranseelu maŋ pare ka Afrika la ɲiŋ maafaŋolu bula i faŋ bulu. Ko Mali ye i la envoy, i la kiilaa ɲiŋ ye a bayi le, bari kabiriŋ ɲoo saboo naata naa soto i teema meŋ a warata baake, komeŋ kuwolu meŋ be dendiŋ Mali, ɲiŋ comment meŋ ka bo France bankoo kaŋ, komeŋ Mali la kuwo ɲiŋ to ŋa a loŋ kamfaa ɲiŋ wo le duŋ i la kiilaa ɲiŋ ye a bayi bankoo kaŋ. Yoo, i ko komeŋ kunuŋ bee le ŋa a je ɲoo la meŋ, kunuŋ subaa ka naa gunfire meŋ be keta Guinée Bissau, i la palace ɲaatiliŋo la, heavy machine gunolu meŋ ye a fayi jee to aniŋ mootalu teŋ, a to meŋ ɲiŋ moolu lafita puru ka president overthrow, ka mansakundaa overthrow, but fortunately, army naata naa i la attempt ɲiŋ abort, ye a tiɲaa le, i la coup d'état maŋ naa succeed noo. So, i naata naa tenkuŋo sabatindi banko ɲiŋ kaŋ kunuŋ beleŋo ye ɲoo la. Yoo, hani bii duuma kibaaroo la, education minister call on youth to acquire TVET skill, komeŋ ɲiŋ vocational training center education o ɲiŋ meŋ marata naŋ karaŋo bundaa la, minister ɲiŋ a ye kumandiroo ke ko i ye wo meccewo niŋ i ye wo ɲini, a ye meŋ dante. Election Watch Committee holds post-election reflection session. Mennu fanaŋ ye ɲiŋ korosiroo ke na election o meŋ tambita teŋ, meŋ a committee ɲiŋ, wolu fanaŋ naata naa committee reflection o ke le, komeŋ kabiriŋ election o ɲiŋ bota le, i ye wo kacaa le ke. Yoo, Darboe ŋa a je le jee jaŋ a ko, i ko ECOMIG MFDC clash, Darboe call for support to displaced Foni resident. Komeŋ Darboe ye meŋ fo, wo lemu ECOMIG niŋ ɲiŋ MFDC la ɲiŋ duɲɲoo la teŋ, Darboe ye kumandiroo ke puru moolu si i buloo fayi ka ɲiŋ moolu mennu i bota i la saatewolu to Foni wo maafaŋo la, mennu be siiriŋ jee to, a ye wo le kacaa. Yoo, wo lemu Point la kibaari kuŋo ti. Ŋa taa Standard la kibaari kuŋ foloolu, wo lemu dipitewo meŋ mu Amul Ɲaas ti, a ko missing Gambians held in Dhaka. A ko Gambia diŋolu mennu i be filiriŋ Gambia bankoo kaŋ, ŋa a loŋ soojaroolu, Senegal soojaroolu ye meŋ muta, i ye i muta komeŋ itolu mu rebelolu ti, i ye i samba le fo kulloo kono fo waatoo meŋ na i be i la moolu samba la ɲoo la, furewolu niŋ moo baramariŋolu, i ye i bulandi wolu le kono, i ko i be Dakar le. Amul Ɲaas wo le ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo. Niŋ i ye a je a be a fo la, ŋa a loŋ a ye kibaari ke wo le soto. Yoo, MFDC ye dandalaaroo ke, bari ŋa a je wo mu kunuŋ taa le ti. So Standard, ŋa taa i la kibaaroo maŋ siyaa baake, ŋa a je ko maybe naani luulu ɲoŋ i ye meŋ fintindi santeŋ. Yoo, ɲiŋ doo ɲiŋ, wo mu UDP ye bondiroo ke, komeŋ i la seedeyaa feŋolu la de, komeŋ ɲiŋ election malpractice o meŋ sotota na election o kono, komeŋ i ye tapaleyaa meŋ niŋ jankoo meŋ taamata jee to, itolu ye i la seedeyaaraŋ feŋolu meŋ soto ka a yitandi moolu la ko Barrow ye ɲiŋ meŋ kaɲee teŋ, a maŋ a kaɲee komeŋ tapaleyaa le keta a kono, aniŋ fanaŋ na Election Act luwaalu i ye wo le taa i ye a tiɲaa. Wo evidence olu be looriŋ wo le kaŋ meŋ be ko safee feŋolu, kumakaŋolu, aniŋ videolu teŋ. Yoo, i ka a fo kafoo meŋ fanaŋ, Open Society, wolu fanaŋ ye meŋ fo corruption o, wo leŋ jankoo niŋ tapaleyaa Gambia bankoo kaŋ, silantiroo lemu ti saayiŋ de niŋ i naata na bankoo faŋo la tankoo keeɲaa la, ka a fo meŋ na security. Yoo, aniŋ fanaŋ ate jaŋ ECOWAS ye i balanta ɲiŋ coup d'État meŋ i ye a kata nuŋ puru ka Guinée Bissau la mansakundaa boyindi, ECOWAS mansakundaa, wo lemu na Afrika tilijii mansakundaa balanta ɲiŋ na le. So, ŋa muru kooma, ŋa a je ko Darboe ye kumakaŋo meŋ fo, wo mataŋata Amul Ɲaas la kumakaŋo la niŋ boto, n si a fo teŋ Darboe bari ŋa wo le la fonkoo bondi, a tondi highlight o bondi na background to, so meŋ a bota Point newspaper. Ŋa wo taa, ŋa wo jiibee. Okay, let's start with the details. UDP reveals findings against Barrow, IEC on election. Who wrote this is Ali Jawo of Point newspaper and read by Alhaji Adama, Air Radio Sal Girona, Spain, here our studio. Now the details. The opposition United Democratic Party, UDP, in a press conference held yesterday, revealed having substantial litany of evidence confirming that the 2021 presidential election was stolen from the Gambian people and that President Adama Barrow's election is full of corrupt practices. According to the UDP leader, Ousainou Darboe, after they had mounted an investigation, they found a series of malpractice before and during the election. We discovered a great deal of malpractice during the campaign and before the campaign. Because of our discovery, we decide that we will go to court and challenge the election of President Adama Barrow on grounds that the law recognizes. Mr. Darboe said they have submitted to court for the termination of results on the grounds that President Adama Barrow's election is invalid by reason of corrupt practices, that Adama Barrow's election is otherwise invalid, that the votes cast in favor of Adama Barrow in all regions are void by the reason of corrupt practices and election is otherwise invalid by reason of non-compliance, which affected, or affects rather, the result for Adama Barrow, the opposition leader added. There were the issues we presented to the court for termination based on facts. We deposited in court documentary evidence, and these evidence include videos, and we had over 200 pages of evidence that we deposited in, or deposited rather, in court. However, the Supreme Court decided that the petition should not continue because of the non-compliance of Rule 11 of the elections petition rules. This was a petition meant to regularize the rules for level playing field. The UDP leader held that these incidents of corrupt practices should be exposed to the public so that the public would know that we don't just go to court because we are litigious, so that the public would know that we didn't just go to court because we wanted to go to court. We went to court because we had substance. We had substance. We went to court because we had had evidence, part of which were clear videos of the electoral corruption and malpractices. He spoke of NPP officials speaking to their crimes by violating of Section 116 of the Election Act by donating or giving gifts to the people to vote for President Adama Barrow. Also revealed was IEC carrying out registration in Kombo South after closure of registration, and the party had revealed through its leader that those evidence will be shared out to the public at the most appropriate time, he said as they mentioned at the press conference. Stay tuned, don't go, we'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. M baadiŋolu, continue kibaaroo la, m bota meŋ karaŋ na teŋ, meŋ be dendiŋ UDP la kunuŋ press conference, i ye moolu brief meŋ na la dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaari kuŋoluŋolu bee faaliŋ nuŋ ne Mandinka kaŋo ɲiŋ to, a maŋ jara ŋa muru wolu kaŋ. So, ɲiŋ meŋ ŋa la details o karaŋ, wo le UDP ye fintindiroo ke, itolu ye kisikisiroo meŋ ke, wo meŋ Barrow la karoo la, meŋ tapaleyaa meŋ keta a la electionoo ɲiŋ to, komi i ye tombaŋo meŋ ke a la. Aniŋ IEC diyaamuta wo le la. Meŋ ye ɲiŋ safee Ali Jawo, Point la kibaari taalaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, Radio Spain Bankoo kaŋ salisaatoo kono. Opposition party yo meŋ i ka a fo a ye United Democratic Party, UDP, i ye press conference meŋ ke kunuŋ, i ye fintindiroo ke kuwolu la meŋ be ko, evidence olu, wo seedeyaariŋ feŋolu meŋ be seneyaariŋ seti be bambandiŋ, ko meŋ ka ɲiŋ tooɲeyandi ko ɲiŋ 2021 presidential election o meŋ keta Gambia bankoo kaŋ, ko meŋ suuɲaaroo meŋ keta jee to Gambia diŋolu la ka a je ko ka President Adama Barrow ka a tomboŋ. Ko ɲiŋ keta kuu le ti meŋ is full of corrupt practices, komeŋ a be faariŋ jenkoo niŋ tapaleyaa, wo dammaa dammaa faata wo le la meŋ ye a saabu ka Adama Barrow tomboŋ koteke i la foroo ɲiŋ to. Ka continue, ate UDP la ɲaatonkoo, a be ɲiŋ fo kaŋ ko, a ye ɲiŋ yitandi ate Ousainou Darboe, a ko kabiriŋ itolu ye i la kisikisiroo taa, i ye a dati ɲiŋ kuwo la, komeŋ i naata naa sotondiroo ke feŋ jamaa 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 le la meŋ ye a yitandi ko ɲiŋ kuwo tapaleyaa meŋ taamandita a kuwo kono, janniŋ electionoo be sii la fo electionoo waatoo ɲiŋ na, meŋ ɲiŋ kuwo saabu, itolu le seedeyaa feŋolu meŋ soto, meŋ ye wo yitandi. Ka continue, a ko ite feŋ jamaa le lokuti naŋ beroolu koto ko, meŋ keta ko a great deal of malpractice, komeŋ i niŋ moolu ye kuwolu meŋ sotondi ɲoo teema, meŋ keta kuwolu ti, i niŋ siloo maŋ taa fereŋ waatoo la, kampaaɲoo be keriŋ waatoo meŋ na aniŋ kampaaɲoo, during the campaign and before the campaign, kaŋ janniŋ kampaaɲoo faŋo be sii la ka taa kampaaɲoo ɲiŋ kono. Komeŋ itolu la kisikisiroo ye feŋolu meŋ bondi meŋ wolu yitandi. Ko kaatu ko niŋ i ye a jiibee itolu our discovery ye feŋolu meŋ bondi ɲiŋ kuwo kono. A ko wo koolaa le mu ɲiŋ kabiriŋ i ye wolu feŋolu bondi i ye a je ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ i bambanta le puru seedeyaa karoo la, wo koolaa le i naata naa je ko puru i taa kiitiyo la ka ɲiŋ kuwo taa ka a loo a fee kiitidulaa to ka a kele. Ko meŋ be ko Adama Barrow la tomboŋo teŋ, kuwo ɲiŋ be dikiriŋ meŋ kaŋ. Komeŋ puru ka a je ko doroŋ that the law recognizes. Komeŋ luwaa bundaa si suuteeroo ke kuu la meŋ be ko tooɲaa, ɲiŋ electionoo la karoo la. Wo le ye a tinna i taata kiiti buŋo ɲiŋ to. Mister Darboe ye ɲiŋ fo ko they have submitted, komeŋ i naata i la kayitoolu dii jee to de kiitidulaa ɲiŋ to. Puru muŋ na meŋ kayitoolu meŋ ye dayiloolu landi ko ɲiŋ election resultoo ɲiŋ meŋ be dikiriŋ komeŋ resultoo ɲiŋ na karoo la puru i si a taa i ye a tuutuu ka a terminate President Adama Barrow la tomboŋo ɲiŋ na ko a maŋ valid, a maŋ kummaayaa because tapaleyaa le kota a kono, dayiloo meŋ ye wo fo wo le mu corrupt practices, wo le mu jenkoo meŋ aniŋ tapaleyaa meŋ taamandita kuwo kono. Wo kamma la Adama Barrow la tomboŋo ɲiŋ is otherwise invalid, wo le ɲiŋ doroŋ a maŋ ke feŋ ti meŋ a naata siloo la, a maŋ kummaayaa koteke bari ɲiŋ tapaleyaa meŋ keta jee luwaa ye wo ɲiŋ a la tomboŋ a ye wo tiɲaa le. Bari niŋ i ye a jiibee meŋ keta a kono luwaa tiɲaa le mu niŋ i naata na karte fawoo la kuwo la. Ko that the votes komeŋ kartewo meŋ sotota Adama Barrow la karoo la, i ka a fo meŋ na in favor. Komeŋ niŋ i ye a jiibee a ko in all regions, wo leŋ karte fayi tundoolu bee kaŋ, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, i maŋ beteyaa muumee ke, i ɲanta ka tuutuu. Dayiloo kamma komeŋ meŋ jenkoo meŋ keta i ye meŋ taamandi ɲiŋ electionoo ɲiŋ kono. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee ko, wo ye a tinna le in otherwise invalid, komeŋ a la tomboŋo ɲiŋ a maŋ taa, a maŋ beteyaa, a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. By reason, komeŋ dayiloo la, meŋ non-compliance, komeŋ i maŋ naa saratoolu le timmandi, wo ka saratoolu taa, meŋ Election Act ye meŋ yitandi komeŋ i maŋ ɲaŋ na kuwolu meŋ ke la kampaaɲoo kono or before the campaign. Or which affect komeŋ meŋ naata naa bataandiroo ke ɲiŋ resultoo la, resultoo meŋ Adama Barrow ye a fo ko wo le ye a kaɲindi, a ye wo to tiɲaa le. Naata naa tenteŋ ɲiŋ opposition leader, a ye meŋ lafaa a la kumakaŋo kaŋ. A ko there were the issues, komeŋ a ko kuwolu be jee le meŋ itolu ye present le, komeŋ i ye futandi ye dii kiitidulaa ɲiŋ na puru muŋ na doroŋ ka ɲiŋ na kuwo ɲiŋ ka a dandi a la kaɲaŋo ɲiŋ, wo le mu Adama Barrow ti, meŋ be dikiriŋ kuwolu kaŋ ko tooɲaa fact niŋ i ye wo moyi doroŋ, itolu ye seedeyaaraŋ feŋolu le soto. Ko meŋ i taata i ye deposit kiitidulaa ɲiŋ to, wo documentolu, kayitoolu teŋ, kayiti kummaalu meŋ be ko seedeyaa feŋolu lem, seedeyaa jaara feŋolu, a maŋ ke daa kumoo ti, bari feŋolu lem, i ye a soto le a buloo kono, i taata i ye a landi kiitidulaa ɲaatiliŋo la. Komi ɲiŋ evidenceolu wala ɲiŋ seedeyaa feŋolu teŋ meŋ be wolu kono, videolu, video jamaalu, aniŋ fanaŋ, i naata naa kayiti jamba 200 i ye meŋ safee jaŋ. Ko meŋ evidenceolu that we deposited in court, komeŋ i ye meŋ dii court bari. Nuŋ to doolu ko, wo tumoo faŋo ko ŋa a miira 2000, bari saayiŋ jaŋ i ko 200. Maybe, a maŋ typing ke, a maŋ a futandi. So, bari i ka meŋ fo nuŋ, i ko leeri jamba 2000. Bari jaŋ, ate ko leeri jamba 200 evidence la karoo, bari a be ke la 2000 ti meŋ i ye meŋ deposit kiitidulaa, bari i faŋo ko wo le mention. However, ko be ko la niŋ i ye a jiibee Supreme Court wo le na kiiti bundaa baa ɲiŋ to, Meŋ niŋ i naata naa taaroo ke feŋ na de, komeŋ ɲiŋ petitionoo meŋ itolu ye a samba jee teŋ, i maŋ ɲaŋ na ka continue ka a taa ka a jiibee because of i ko UDP maŋ sartoolu le timmandi niŋ i naata Rule 11, meŋ ka taamandiroo ke election petitionoo la kuwolu la, 11jaŋo bundaa ɲiŋ to, komeŋ wo petitionoo la taamandiriɲaalu la rulesoo la i ɲanta meŋ comply. Wo ye a tinna ko Supreme Court ko i te continue la ka i la petitionoo jiibee, a ye meŋ dante. Hani bii ka continue ko this was a petition, ɲiŋ keta petition puru i ye a daa meŋ kamma doroŋ puru doroŋ to regularize, komeŋ ka a je ko ka kuwolu tembendi meŋ be ko, luwaalu mennu be laariŋ niŋ i naata ɲiŋ kara fuloolu bee la, i si naa a je ko feŋo si soto tiima tiliŋo, i ka a fo meŋ na level playing field, niŋ i ye wo moyi doroŋ moo te moo bataandi la, i be i la maafaŋo meŋ na, moo wo moo niŋ i si i la kuwo ke noo a ɲaama, ɲiŋ petitionoo ye wo le regularize, a ye meŋ dante. Ko niŋ i ye a jiibee ko UDP la ɲiŋ ɲaatonkoo ɲiŋ ko held that, komeŋ i ye meŋ muta, komeŋ ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, ɲiŋ incidentoo meŋ be ko corrupt jenku practiceoo meŋ i ye a ke teŋ, jenku jawoo jawoo meŋ maaɲaa ke ɲiŋ karte faŋo meŋ tambita teŋ, a ko should be exposed, ɲanta ke la kuu le ti ka a waaɲaari duniyaa bee teema. Ka a je ko puru muŋ na moolu bee si a loŋ what or we would know, komeŋ moolu si naa a loŋ ko muŋ ne, and that we didn't just go to court, komeŋ wo le ɲinta moolu si naa a loŋ muŋ ne, itolu maŋ taa doroŋ kiitidulaa puru ka taa hawu hawu jee, dayiloolu le ye a tinna i taata kiitidulaa, i taata meŋ na jee to puru ɲiŋ suuɲaaroo meŋ ke, bari i ye seedeyaa feŋolu le mennu be jaariŋ, i be looriŋ kaŋ wo kaŋ, komeŋ a ye meŋ dante teŋ, komeŋ i ye meŋ soto puru luwaa la karoo le puru ka taa a yitandi jee. So, a ko that the public, wo leŋ jamaa ɲiŋ, would know, i bi naa a loŋ na wo le to ko itolu i maŋ taa jee kenseŋ ke, komeŋ doroŋ kampaayaa la. I taata jee soobeyaa le kaŋ, aniŋ fanaŋ kuwolu ye a yitandi ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ye feŋolu mennu soto buloo kono, wo ye a tinna le ko i si naa naa ka naa taa kiitidulaa, puru tiliŋo si taama noo ɲiŋ kuwo to. A ko i lafita meŋ na, wo le ɲiŋ ti ka taa jee to, wo leŋ daliiloo ti i taata wo le la jee to. A ko i taata jee to fanaŋ kiitidulaa kaatu ko niŋ i ye a jiibee, itolu ye ɲiŋ feŋolu le soto mennu be bambandiŋ, i ka a fo meŋ na hard substance, feŋo meŋ be bambandiŋ, be jaariŋ i buloo kono, be bambandiŋ i buloo kono, mennu be ko seedeyaa feŋolu teŋ, hard substance, niŋ i ye wo moyi doroŋ feŋ jaaroo meŋ be i buloo kono, i ye a muta i buloo kono, a be bambandiŋ ne ko ɲiŋ niŋ i ye a je doroŋ i ka a loŋ ko ɲiŋ mu tooɲaa, ɲiŋ feŋo le. Ko we went to the court, komeŋ n taata kiitidulaa kaatu ko we had hard evidence, komeŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ i ye evidenceolu le soto, aniŋ fanaŋ evidenceolu le moyi meŋ ye a tinna ko i taata kiitidulaa ɲiŋ to. Ko i ye evidenceolu le soto meŋ be bambandiŋ, i be kallankeyaariŋ, wo daliiloo ye a tinna i taata kiitidulaa ɲiŋ to. A ko part of which, komeŋ wolu kono meŋ niŋ i ye a jiibee, were clear, komeŋ ɲiŋ feŋolu be wolu kono meŋ be seneyaariŋ seti, niŋ i ye a jiibee, video teŋ, meŋ be ko, aniŋ fanaŋ electoral corruptionoo ɲiŋ, aniŋ a la malpracticeoo ɲiŋ na, wolu bee be ɲiŋ i la ɲiŋ seedeyaa feŋolu le kono, videolu ka taa jenkoo meŋ tapaleyaa niŋ tapaleyaa kuwolu meŋ ye taamandi ɲiŋ karte fawo kono, wolu bee be i buloo kono. Wo ɲiŋ bee le ye a tinna i taata kiitidulaa ɲiŋ to. Ko he spoke, ate a diyaamuta puru NPP la ɲaatonkoolu be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na to their crimes, komeŋ i faŋolu ye kuwolu meŋ baara, komeŋ by violation of the section, ɲiŋ luwaa bundaa meŋ ye a tiɲaa, itolu faŋo diyaamuta meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko 116, komeŋ wo be n na Electoral Act ɲiŋ ne kono, wo bundaa ɲiŋ, by donating, wo leŋ ka feŋo taa ka a dii moo la waatoo la, gift, komeŋ ka moo taa ka a kerekere feŋo la waatoo la meŋ karte fawo kono, meŋ keta President Adama Barrow la karte fawo ɲiŋ meŋ ye a tomboŋ teŋ. Ka continue, a ko i naata naa fintindiroo ke fanaŋ ko was for IEC carrying out registration, komeŋ ko IEC ye fintindiroo ke meŋ na IEC fanaŋ naata naa continue moolu ka i safee n na karte kaatoo ɲiŋ, ka a safee ka a dii i la, n na bukoo ɲiŋ to, karte fayi bukoo ɲiŋ to, Kombo South maafaŋo la, kabiriŋ karte fawo itolu faŋo ye a announce ko a banta le, wo waatoo i naata naa continue ka moo doolu taa ka i safee n na karte fayi bukoo ɲiŋ kono, ka kaatoo ɲiŋ dii i la, aniŋ fanaŋ ko part and that, and the part has revealed through, komeŋ ɲiŋ, and the part has revealed through its leader that those evidence will be shared. Komeŋ ate kiliŋo le mu, komeŋ ɲiŋ karoo la, ko Darboe ye meŋ fo ɲiŋ kuu koteŋolu meŋ tuta jee, i ye ɲiŋ evidenceolu meŋ bee fo teŋ, i bi naa i bee fintindi la le, aduŋ i be talaa la jamaa si a soto noo ɲaameŋ ko at the most appropriate time, komeŋ waatoo meŋ, a be beteyaa la waatoo meŋ na puru moolu si a soto waatoo meŋ na, i be fintindi la le, i be talaa la moolu teema, wo lemu be a dii la komeŋ newspaper bundaalu le la, aniŋ stakeholdersolu, dinkiraa koteŋolu teŋ i ye meŋ dante. Ali kana dala mina, me kibaaroo fanaŋ samba la niŋ Angalewo aniŋ Mandinka kaŋo, niŋ jinkuroo bota. Welcome back. Now with Standard Newspaper. NAM says missing Gambians held in Dhaka. This one by Omar Bah, Standard reporter, read by Hajja Dama Yara, Radio Sahel, Journal Spain. Gambian parliamentarian Musa Amun Nyas has confirmed to journalists yesterday that the two missing Gambians were allegedly arrested by Senegalese forces during fighting with armed separatists along the Gambia-Casamance border last Monday, are being held in the Senegalese capital, Dakar. Honorable Nyassi said Momodou Bojang, the Alkalo of Karol village in Foni Kansala district, was arrested by Senegalese forces in his home in Bwiam, while Abdou Jammeh, a police officer in the crime investigator department, was arrested at Kampanti village in Kansala district, contrary to reports that they were arrested along the border. Nyassi said on Monday, the National Assembly Peace and Security Committee summoned the Ministers of Defense and the Interior, the head of the State Intelligence Services, Deputy Chief of Defense Staff, the head of police, the National Security Advisor, and others over the shooting incident. The discussion were mainly centered on the fate of the missing Abdou and Momodou and their whereabouts and how soon they are going to be released if they are in the hands of either the ECOMIG or separatists or Senegalese forces rather. Apparently, they are in Dakar. This was confirmed by all these government personnel, and they have given us the assurance that they are in safe hands. But we push them further to ask when or then why are they still held when negotiations have been made to release the Senegalese soldiers who were captured by rebels. We challenge the government and ECOWAS to ensure the immediate release of these two gentlemen, because telling us that they are alive will not convince us. If they are safe, why are they still holding them? It was when we raised this issue that they told us those negotiations are already going on, and in a couple of days they will be released. And as far as I am concerned, a couple of days does not go beyond tomorrow, today, he said. Mr. Nyassi said He is worried about the conflicting reports coming from both the separatist fighters and the Senegalese military. I am concerned because the Senegalese side said they have captured one rebel and killed another, while the MFDC is claiming that none of their men were killed. What do you believe then? That was why I raised it with Defense Minister that there is the likelihood that either the Alkalo or the CID officer had been killed, but he assured me that they are all fine and that those arrested by the Senegalese forces are in fact three instead of two as reported by the Senegalese. Senegalese forces in Foni. The lawmaker said the government should, as a matter of urgency, facilitate the withdrawal of ECOMIG forces and give the responsibility of protecting the country's borders to the Gambia Armed Forces. Foni is not against the deployment of ECOMIG forces. Our concern has always been that the wrong forces were deployed in the area. It is not normal for Senegal forces to be deployed in Foni, given the relationship between Senegal and the MFDC separatists. In fact, I thought they were not part of ECOMIG until yesterday, Monday, when I was told by the Defense and the Interior Ministers that they were incorporated into the ECOMIG forces since 2019, which should not have been the case. I have always made it emphatically clear, time without number, that the people of Foni do not appreciate the activities of the Senegalese forces in the area. And I think it is now high time that the Gambia Armed Forces should be given the responsibility of protecting our territorial integrity. Nyassi said, he said discussions are going on to get support for those who were displaced. However, normalcy has returned in the area and residents who fled their villages are gradually returning and going about their normal lives. Meanwhile, Gambia Armed Forces personnel have assured the people of Foni that their security is of paramount interest to the government. It ends there. So stay tuned. Yoo, baadiŋo, hani bii janniŋ m be continue la Mandinkaŋo la, komeŋ i ko contrary over Scorpions delay return, komeŋ diyaamoo siyaata miŋ maŋ ke kiliŋo ti, komeŋ a fota ɲaama, a maŋ ke wo ɲaama, niŋ i naata Scorpion na naa Gambia banko kaŋ ka bo naŋ i la pili dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ fanaŋ be sandala kibaaroolu le kono, i ko semi-finaloo be Burkina Faso aniŋ Senegal teema 7 p.m., ŋa a loŋ bii le wo ti, tele 7, wuraaroo. A ko West African liver cancer, West Africa komeŋ jusu kuuraŋo teŋ cases link to hepatitis, komeŋ hepatitis, niŋ i ye a moyi doroŋ, ɲiŋ mu kuuraŋ ne, moo si a fo jambakataŋ kuuraŋ. Ko a niŋ wo le ye ɲoo soto, wo le ka wo saabu. Mauritanie, i ko some of our neighbors save a bigger slavery problem than we do. Komeŋ ko Mauritanie, some of our neighbor, komeŋ ɲiŋ mu n dandaŋ bankoolu le ti meŋ i naa save ke kuwolu la meŋ be ko, meŋ warata ɲiŋ jooyaa problemoo meŋ keta teŋ than we do, komeŋ ntolu la maafaŋo ye meŋ kata jee to. Leetaroo fanaŋ bota, A taata editorial, komeŋ newspaper renjilaa ko how about, komeŋ kuwolu be ɲaadii, ko niŋ i ye a jiibee we restructure the, komeŋ ka dadaaroo ke koteke, ka feŋo dadaa koteke ka a londi a beteyaa, wo lemu Ministry of Tourism, ko wo be ke la ɲaadii le, wo lemu Ministry of Tourism aniŋ Culture, niŋ kuŋ jee tiɲaata le, a ɲanta ka restructure, ka dadaa kuu ke. Yoo, komeŋ kibaaroo meŋ faŋo bota karaŋ na teŋ meŋ be dendiŋ Amadou Ɲasi la diyaamoo la, diyaamoo ɲiŋ jamfata le, a siyaata, nte bii karandoo sa, because time o te n bulu, half an hour ŋa wo le soto, n duŋ wo fele wo siita le. So, wo le ɲinti doroŋ Amadou Ɲasi, komeŋ a niŋ ɲiŋ moolu ye kacaa meŋ soto, komeŋ député buŋo niŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu meŋ be tankoo bundaa la, karoo bee datu Gambia bankoo kaŋ, kabiriŋ soojaaroolu lem baŋ, poliisoolu lem baŋ, fo CID-olu lem baŋ, i niŋ i ye kacaa soto le puru moo fuloo meŋ yeemanta, alkaaloo aniŋ CID officer ɲiŋ, fo ɲiŋ ECOMIG niŋ MFDC la ɲiŋ duɲɲooloo meŋ keta wo teneŋ tambila, komeŋ lookuŋ kiliŋ koomanto, ko yaara faŋ wo moolu i ye i samba Dakar le, itolu la fooroo to i ko i be Dakar le. Bari, komeŋ kuwolu dunta ɲoo kono de, bari Senegalinkoolu ko i ye moo kiliŋ faa MFDC la moolu kono, aniŋ fanaŋ, sorry, ko i ye moo kiliŋ faa Senegalinkoolu la MFDC la moolu kono, aniŋ moo kiliŋ i ye a capture, bari MFDC la moolu balanta wo kuwo la le. Yaara faŋ, wolu ko itolu la moo kiliŋ maŋ miss i la soojaaroolu mennu be keloo la itolu ye MFDC la rebelolu. Niŋ ɲinnu duŋ ko i ye moo fula le faa ɲinnu kono. Wo saayiŋ kuwo ɲiŋ moo maŋ a keeɲaa loŋ, ɲiŋ ye ɲininkaa walla a ye Minister of Defense ɲininkaa walla Amadou Ɲasi ko, woto, ɲinnu ka moolu mennu fo, woto wo be ke la ɲiŋ moo fuloo le ti mennu bota Fooɲee, wo lemu Abdou niŋ Momodou ti. Abdou niŋ Momodou komeŋ i la whereabout hani bii moo maŋ a loŋ, because aniŋ i ɲanta i bula la komeŋ i ye a laahidi ɲaameŋ, bari MFDC niŋ ɲinnu ye kacaa soto le ko i ye condition landi puru i la moolu be i bula la ɲaameŋ. Yoo, be bari i naata niŋ i la furewolu dii i la. Bari saayiŋ niŋ itolu ko i la moolu kono, moo maŋ faa jee, moo maŋ miss jee to, nduŋ itolu ko i ye moo fula faa, wo i ye moo kiliŋ faa, i ye moo kiliŋ muta. So, saayiŋ wo le mu jumaa ti, woto wo Gambia diŋ, ɲiŋ ko woto wo Gambia diŋ moo fuloolu meŋ muta, alkaaloo niŋ CID-o ɲiŋ, woto itolu ko, Senegal soojaaroolu ka a fo, wo ECOMIG soojaaroolu ka a fo, wo le mu MFDC moolu ti, whilst wolu maŋ ke wo ti ko, wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo ate concern baake. So, komeŋ n te a bee fo noo la, bari n si a brief komeŋ wo le keta kacaa ɲiŋ ti député buŋo to, i niŋ ɲiŋ na tankoo bundaa moolu ye meŋ kacaa. So, aniŋ fanaŋ i ye laahidoo dii ko i be ɲiŋ moolu bula, bari hani bii kuwo ɲiŋ be naafariŋ. Aniŋ fanaŋ ko santeŋ fanaŋ, Gambia la Armed Forces ye ɲiŋ laahidiyandi komboŋ Fooɲinkoolu ye ko mennu borita i la suwolu kono, ko i la tankoo mu kuu le ti meŋ a kummaayaa baata, i te wo niŋ kuu laa la. Fooɲinkoolu teŋ Gambia la Armed Forces ye wo laahidoo tee, a loŋ ko itolu le bi naa patrol ke la jee, wo ka tara jee. Aniŋ fanaŋ Fooɲinkoolu ko i maŋ balaŋ ɲiŋ ECOMIG soojaaroolu la tara Gambia bankoo kaŋ wo Fooɲi, bari i maŋ lafi meŋ na doroŋ Senegalinkoolu la soojaaroolu wolu ye tara jee, because niŋ i ye a jiibee, kuwo meŋ be ɲiŋ maafaŋ fuloo teema, Casamance niŋ Senegal mainland ɲiŋ teema, a maŋ tara diyaariŋ, so i maŋ ɲaŋ na Senegal soojaaroolu samba naŋ ka i londi wo border dinkiraa ɲiŋ to. Hani a tara faŋ i be banku kotaŋ moolu faŋo samba la, i tara wo la, bari wolu ye i la dookuwo taa, i ka naa i daa bula ɲiŋ kuku doolu kono meŋ be ko interior security, meŋ be interior, wo n si a fo doroŋ internal security, meŋ i ɲanta mara la kuwolu meŋ na, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke daa ke wo to, ECOMIG la mandate maŋ ke wo ti. I maŋ balaŋ, not contrary to deploy ECOMIG soldiers in Foni, but contrary to Senegal soldiers, Senegal forces, because of the relationship between ɲiŋ kara fuloo teema meŋ be ko Casamance aniŋ i naata mainland Senegal la. Wo kamma la niŋ i ye a jiibee ɲiŋ, a ye ɲiŋ kuwo bambandi baake, a ko fanaŋ moolu meŋ displace ta, i si a je ko fanaŋ puru i si maakooroo ke puru meŋ saayiŋ te be muru kaŋ i la suwolu kono kaatu ko, bari tenkuŋo keta jee to le, so puru i si maakooroo soto noo i la kuwo la. Bari moo jamaa le ye a je meŋ taata, problemoo le tandi duŋ, feŋolu meŋ ti ko maskenoo jamaa tiɲaata jee, bari niŋ i la dinkiraa tu jee saayiŋ bii, niisoolu daa feŋolu si i la feŋolu tiɲaa aniŋ moolu faŋo moo kuruŋ. Wo kamma la doolu bi taa i be i la feŋolu tara la ɲaameŋ, i te a tara la wo ɲaama, ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, moo ɲiŋ te a bee fo noo la, waatoo te n bulu, n be daŋ na jaŋ ne, n bi naa muta la ɲaato domandiŋ, so, ala baraka, n na ali baadiŋ maa Alhaji Adama ARDS bin banko kaŋ, n si ali saata ko.